いくつもキュウリの実はなりましたが、その中に一番先になったのが、一番大きく見事にできました。お母さん、キュウリがあんなに大きくなりましたよ。と、次郎は、外から家の中にはいると、毎日のように母親に告げました。いくつも、many, キュウリ、cucumber, の、of, 実、fruit, は、topic marker, なりました。grew, が、but, その、that, 中、inside, に、in. So the whole thing means, many cucumber fruits grew, but among them, 一番、most, number one, 先に、first, ahead, なった、became, grew, の、one, indicates possession or description, が、subject marker, 一番、most, number one, 大きく、big, large, 見事に、splendidly, magnificently, できました。became, was made. The whole phrase means, the one that grew first became the biggest and most splendid. お母さん、Mother, キュウリ、cucumber, が、subject marker, あんなに、so much, that much, 大きく、big, large, adverbial form, なりました。became, has become, よ、sentence ending particle, emphasis. The whole thing translates to, Mother, the cucumbers have grown so big. と、And, when, 次郎、Jiro, a male given name, は、 topic marker, 外、outside, から、 from, 家、 house, の、 possessive particle, 中、 inside, に、 to, into, はいる、 enter, と、 when, 毎日、 every day, の、 like, as, ように、 almost, as if, 母親、 mother, に、 to, 告げました。told. The whole phrase translates to, and Jiro, when he entered the house from outside, told his mother almost every day. 本当に、いいキュウリがなったね、と、お母さんは言われました。次郎は、そのキュウリが良くて良くて、しょうがありません。毎日それに、触ってみては、もいでもいい自分ではないかと思っていました。ある日のことでありました。お母さんは、次郎に向かって、本当に、 truly, いい、 good, キュウリ、 cucumbers, が、 subject marker, なった、 have grown, ね。 isn't it? So altogether it translates to, truly, good cucumbers have grown, haven't they? と、 And, quotation particle, お母さん mother, は、 topic marker, 言われました。said, polite form. The whole phrase translates to, and my mother said. 次郎 Jiro, a male given name. は、 Topic marker, その、 that, キュウリ cucumber, が、 subject marker, 良くて、 gooden, 良くて、 gooden, しょうが、 can't help it, ありません。 there is not. So the whole thing means, Jiro finds that cucumber so good that he can't help it. 毎日、 Every day, それに、 to it, 触って、 touching, 見て、 try, は、 topic marker. So altogether it means, every day I would try touching it. もいで、 Pick, te form of mo. も、 Also, いい、 good, 自分、 time, で、 is copula. は、 Topic marker, ない、 not, か、 question particle, と、 quotation particle, 思って、 thinking, te form of omu, いました。 was past tense of iru. The whole phrase means, I was thinking that it might be a good time to pick it. ある、 A certain, 日、 day, の、 of, こと、 thing, で、 at, in, on, ありました。 was. The whole thing translates to, it was about one day. お母さん Mother, は、 topic marker, 次郎 Jiro, a male given name. に、 To, towards, 向かって、 facing, towards. So altogether it translates to, mother, facing Jiro. 次郎や、あの大きくなったキュウリをもいでおいでなさい。つるを傷めないように、ここにハサミがあるから、上手にもいでおいで、と言われました。次郎は、早速畑へと勇んで行きました。次郎 Jiro, a male given name.
や、Vocative particle, used to call someone's attention. that, over there. 大きく、Grown, big. なった、Became. きゅうり、Cucumber. を、Object marker. もいで、Pick. おいで、Come, imperative form. なさい、Please do, polite imperative. The whole phrase means, Jiro, go pick that grown cucumber. する、Vine. を、Object marker. 痛めない、Not damage. ように、So as to. ここ、Here. に、Location marker. ハサミ、Scissors. が、Subject marker. ある、There is. から、Because. So the whole thing means. So as not to damage the vine, there are scissors here, so. 上手に、 Skillfully. もいで、Pick. おいで、Come. The whole thing translates to. Skillfully pick and come. と、 Quotation particle. 言われました。Was said. So altogether it translates to. It was said. 次郎 Jiro, a male given name. は、Topic marker particle. 早速、 Immediately. 畑、 Field. え、 To, directional particle. と、 With, indicating manner. 勇んで、 With enthusiasm. 行きました。Went. The whole phrase translates to. Jiro immediately went to the field with enthusiasm. そして、ハサミを握って、墓毛を覗きますと、そこに大きなキュウリがぶら下がっています。ジローは、なんとなくそれをもぐのが忍びないような、哀れなような、惜しいような気がしてしばらくそこに立っていました。そして、And then. ハサミ、 Scissors. を、 Object marker. 握って、Holding. 墓毛、 Shade of the leaves. を、 Object marker. 覗きます。Peek. と、 When. The whole phrase translates to. And then, holding the scissors, I peek into the shade of the leaves. そこに、 There. 大きな、 Large. キュウリ、 Cucumber. が、 Subject marker. ぶら下がっています。Is hanging. The whole phrase means. There is a large cucumber hanging there. ジロ Jiro, a male given name. ーは、 Topic marker. なんとなく、 Somehow. それ、 It. を、 Object marker. もぐ、 Ignore. の、 Nominalizer. が、 Subject marker. 忍びない、 Unbearable. ような、 Like, as if. 哀れな、 Pitiful. ような、 Like, as if. So altogether it means. Jiro, somehow, felt it was pitiful and regrettable to ignore it. 惜しい、 Regretful. ような、 Somewhat like. 気、 Feeling. が、 Subject marker. して、 Doing. しばらく、 For a while. そこ、 There. に、 At. 立って、 Standing. いました。Was. So the whole thing means. Feeling somewhat regretful, he stood there for a while. ジローは、ぼんやりとして、夢のように、キュウリガメを出したばかりの姿や、やっと竹に絡みついて、黄色な花を咲かせた自分を思い出すと、本当にこの実をつるから切り離すのがかわいそうでならなかったのです。ジローは、貯金とキュウリをもぎました。ジロ Jiro, a male given name. ーは、 Topic marker. ぼんやりとして、 Absent-mindedly. 夢のように、 As if in a dream. The whole phrase translates to. Jiro, absent-mindedly, as if in a dream. キュウリ Cucumber. が、 Subject marker. 芽 Sprout. を Object marker. 出した Sprouted. ばかり Just. の Of. 姿 Appearance. や、 And. やっと Finally. 竹 Bamboo. に To. 絡みついて Entwining around. The whole phrase means. The appearance of the cucumber just sprouting and finally entwining around the bamboo. 黄色な Yellow. 花 Flower. を Object marker. 咲かせた Bloomed. 自分 Time. を Object marker. 思い出す Remember. と When. 本当に Truly. この This. 実 Fruit. を Object marker. つる Vine. から From. So altogether it translates to. When he remembered the time when the yellow flowers bloomed, he truly felt sorry to cut this fruit from the vine. 切り離す To cut off. の
of, nominalizer, が、subject marker, かわいそ pitiful, sad, う、で、 and, because, ならなかった、 was not able to help. の、 Nominalizer です。is polite sentence ending. So the whole thing means, it was unbearably sad to cut the fruit from the vine. 次郎 Jiro, a male given name. は、 Topic marker, 貯金、 snapping sound, と、 and, with, きゅうり cucumber, を、 object marker, もぎました。picked, plucked. The whole thing translates to, Jiro snapped and picked a cucumber. Thanks for watching.